Chwng kaming kamingo banner nungwi berainaima karon khai omo hai chwng khwna Agartala o Astamon mato bubagrani chaitongmung bai misilo meeting o thana bagwi mane kaming kaming berainai jotoni parani takhuk tai bukhuk chwngno sajak ta kobogo ta bubagrani meeting o misilo thana bagwi. Hingke bwswrok thangano rok hinwi nwng kha khlai? Ang kha khlai mankhe to mane kwbang thangmano hinwi kha khlai ta. Hingke aboni yagulo tei lukurokno kwcharmung tora tong? Lukurokno kwcharmung tongo, borok bo ko chwng bai bak chwng bo phung aitorni hote himbui borokno sapaiwi mane borok thangna kaibo kaham khe berai. Aboni yagulo tei biyang biyang thana rok hinwi bwkha rogo chongwi? Chwng chini mo Sikaribari je amchai tongmani jotono thangnani hinwi uansugwi tongo. Joto jagano thangna hinwi. Phung aidrop, asta aidrop simi ongkhorlaimani mai to chalaiya kho. Hingke tabuk diboni iko prai 2ta baji tongo. Hingke mairok kisa misa song chalainai chwng. Saimano tini chwng pura tini 11 tarik khwna phung hai khe 12 tarik chini khwnani je mass gathering, o gathering ni bagwi chwng jotto lukurokno, jotto parao no, jotto kamio no thangwi chwng awai khai tongo. Jate jottono chini Tiprasa jottono ek khai thangwi jate chini Tiprasa rokni phan chwng phunuknani abono chaitogwi chwngo. Tamoni bwsai se interview rimali hai se. Tam bagwi phung aidrop ongkhormani maya khui tongkha, mane emon obostha pura area kotor hai se. Tini mane chwng kwbangma area gorok tongkha, tago paiya kho tei tini hor prai 9ta 10ta bajiwano chwng amo hai. Mane jate kaisa nok phano bad kwrwi jat. Chwng amtwi hai khe tini mo chini bubagrani thansani mari je khwna chini Greater Tipraland ni je awareness o je mass gathering abono twi chwng abai khai. Tei plus chini thansani bwchwlwi bo chwng pirwi tongo. Hambai. Sir nok mon pore le tei boro boro thanani hinwi. Mon pore chini mo VC o pasta ward tongo, pasta ward bisingo tabuk motamuti duita pai tongkha, tei tinta ward tongkho. Mane kaisa ward phano badiya, kaisa nok phano badiya, chwng joto nogo habwino, jotono no chini thansani marini bwchwlwi chwng pirwi thangnai. Hambai. Hambai, norok saimano chini khwna phung hai kheno chini je chini 19 dopha Tiprasa rokni chini bubagrani twi dulmung bai kaisa chini Astabol moidano chini kaisa mass gathering, huge gathering wngwi tongo. Chwng tini abono rwgwino chini Asrambarini tabuk Sikaribari village committee o chwng hapung harung mane sara duniya jotto jagano pubagwi chwng o thansani mari chini khwnani o je chini o mass gathering no chwng awai khlai tongo. Ang abono kwchana muchungo chini hasteni jotto lukurokno no khwna chini 19 dopha Tiprasa rokni kaisa chwng chini phan phunuknani aswk jugre jug sajagwi tongo, Tiprasa rok kunu dino thansa wngwi maya. Kintu chwng khwnani je chini jonosobha je mass gathering chini bubagrani twi dulmung bai wng tongmani bisingo chwng phunukna thangwi tongo je chini 19 dopha Tiprasa rok agini leader rok bai chapjakya phano tabuk bubagrani twi dulmung bai bubagrani leadership bai chini 19 dopha Tiprasa jotono thansa wnglaijak. Aboni bagwino chwng jotto jagano, jotto amchaiono sara Tripura jotto jagano je tam hindi horno hor, salno sal hiyawi, satungno satung hiyawi, hapungno hapung hiyawi chwng jotto jagano piprak laiwi bubagrani thansani bwchwlwi pilwi tongo. Chwng abono kok kwchana muchungo norok mo amchaini ani specially Asrambarini jotto lukurokno ang koina muchungo jate norok khwna jani jani nokni samung hubung khibi phano jate chini o gathering o thangwi chwng thangwi palai molai khai chini je jonosobhano chwng abo mwchang rinani abo simi mwchang rina simi abo simi ya o chini jonosobhani bisingtwi chwng chini tak Delhi hangkhoro je achukjak chini BJP government chwng abo Narendra Modi ji tei Amit Shah no chwng phunukna muchungo. Chini Tiprasa rok tabuk tong tei nilar khai tongliya. Chini 19 dopha Tiprasa rok chini manthaino bahai khe nana nang democracy ni bisingtwi chwng o democracy ni phan chwng khwna phunuknai. Aswkno koina muchungo norok jottono khwna chini Tripura hasteni jotto lukurok, especially chini Asrambarini jotto luk takhuk bukhuk tei okra chakra rok abono kwchana muchungo jate jesa khe bono khwna chwng hom dotong khe palai molai khe thangwi chini bubagrano twi dulwi chini thansani mari chini Tiprasani je chwng choba je democracy ni choba chwng phunuk sinai. Tambai hindi chini je demand, chini o Greater Tipraland demand, chwng abo dati dati no manna wngnai, manna thangwi tongo. Abono ang kok kwchana muchungo jate khwna kebo janjani nokni hukni samung khibi phano chwng a jaga thangwi chini Tiprasani phan chwng phunukna nango. Hambai.